Kơnơ̆ng kơkuh kơ abih bang met wa khua mơduôn tơ mơ̆n ƀôn sang, khăp hơeng, laih anŭn ih mơ̆t Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, hiam drơi jan suaih pral, abih bang wơ̆t met wa khua mơduôn lŏn dăp ngơ, wơ̆t met wa khua mơduôn dŏ čar Mi, čar Prang. Čang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, hrŏm hơbĭt pran jua, čang thâo khăp pap, lăng wĭt ană plơi pla mơnuih lŏn ala kơ ta pô. Abih bang ta anŭn, ƀiă lĕ ta mơak mơñai ayŏng adơi ƀôn sang. Abih bang ta anŭn, tơlơi kơnăp mơñai yơh. Tơlơi gleh glan dŏ kơnăp yơh. Yua kơ anŭn, yua kơ Yuan klin trŭn ƀơi lŏn ala lŏn hma ih djuh ta. Čăm biêng krư̆ kơđăl ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta ngă lum ta. Anai gah tring kơ dih hmâo mơ̆ sa čô mơnuih, Krông Pa dih. Gơ̆ tha lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Rĭm hrơi rĭm mông đĭ nao gơ̆, gơ̆ čăm gơ̆ hlăk mơ̆ng 2004 dih. 2008 anŭn. Anai gơ̆ mơi krư̆ mơai ayŏng adơi ƀôn sang. Gơ̆ pah ƀăng nge gơ̆ tơngel abih yơh. Sa hrơi anai gơ̆ hmâo hĭ sŭl ngă yơh hrơi anai. Jing ơi kơ pô ayŏng adơi ƀôn sang. Pơthâm arăng jik jrao gơ̆ mơai yơh, ngă gơ̆ tơ anai gơ̆ mơdjai ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi hling hlang rơngot hning yơh, tơlơi Yuan ngă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Ƀu djơ̆ sa čô anai ayŏng adơi, lu lu pô mkă mkŏn. Anai Yuan lĕ kơ met wa ayŏng adơi ta, đa đuaĭ čar anai, đa đuaĭ čar dih. Lĕ kơ mơi kơ đa, ñu lĕ mơi tuyên truyền, xuyên tạc, ñu lĕ. Yơh mă ƀơ ƀi krut anŭn, anăk Jrai ƀai mơ̆, anăk Đêga mơ̆, đuaĭ tui mă asâo Yuan ñu lĕ kâo kơ, ñu lĕ xuyên tạc, ñu lĕ nhiều nhất ñu lĕ. Nhiều người đi nước ngoài ñu lĕ, không có ai như thằng Non ñu lĕ. Thằng Non là xuyên tạc. Anai xuyên tạc anai, ƀôn sang ayŏng adơi ih mĭn dơ̆ng. Tơdah lĕ mơi xuyên tạc lĕ mơi ƀu thâo čang kơ Yuan. Yuan anai dŏ ƀơi lŏn ala anăk Jrai ƀai anăk Đêga ta dih hơbâo hơbăn, ƀrăm ƀĕ tơkĕ anŭn. Pô kơ Yuan dŏ hĭ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ mơi xuyên tạc, tơdah mơi lĕ sử dụng dih. Ih ƀuh mơ̆ mơi, lĕ mơi čere thâo, ƀuh mơ̆ mơi mă Yuan dih. Ih ƀuh mơ̆ mơi nao pơrŭng Yuan dih. Ih ƀuh mơ̆ mơi nao pơ sang xã thâo, pơ huyện pơ tỉnh dih. Yuan gơ̆ trŭn ƀơi lŏn ala ƀôn sang ta, anăk Đêga ta. Ta dŏ pơpơ̆k sang đang hma ta, năng djuh năng e ta ngă hma mơdê. Pla mơdê kơ ta hrơi juh tơm pŭ Ơi Adai. Hlơi nao pơrŭng pơ sang Ơi Adai. Hlơi nao anŏ čere, anăk ƀôn sang plơi pla ta. Tơlơi anai kơ ƀuh anăk plơi pla ƀôn sang ta đa hling hlang hĭ yơh, wơr bĭt hĭ yơh kơ anăk plơi pla ƀôn sang ta. Mơ̆ng đưm đă đă hlâo dih, hmâo khua ƀôn, laih anŭn hmâo ƀing ơi tha thâo iâu laĭ thâo ngă lum ta yơh. Ƀing rơgơi kơhnâo ƀing ơi tha met wa khua mơduôn ta mơ̆ng đưm đă đă hlâo. Tơ mơ̆ rai Yuan anai ngă, Yuan jik hĭ jrao ƀiă ƀing djai ƀing tha. Tiăp tơm rơi ƀing, brơi ƀing thâo ƀĕ hră lăp ƀôn lăp nam anŭn. Anai ngă lĕ, krao ƀôn sang yơh hĭ anai. Prai abih yơh. Prai čư̆, prai e, prai keo, prai mtao, prai hlô mơnong, prai met wa, prai ayŏng adơi. Prai adơi mơ̆n ƀôn sang. Abih yơh. Lĕ čang kơ thâo ƀĕ hră lĕ ƀôn sang thâo mgang, thâo djru rơi ƀôn sang. Anŭn mơ̆ lĕ ƀôn sang. Ƀing anŭn ƀu yơh huĭ hĭ dơ̆ng. Dŏ pơ tơkai Yuan. Ƀing anŭn gơ̆ hrăp, dŏ tơm laih mă abih ƀing anŏ, tơpul anŏ, ƀing tơpă hiam klă anŭn. Laih ñu čang nao tơ hrơi dih. Ƀing anŭn tơ arăng ăt msĕ hrup ñu anŭn mơ̆ gơ̆. Ƀiă ñu lĕ anăk Yuan anŭn ñu, ñu anăk Đêga mơ̆. Arăng hrăp abih, yua arăng lĕ hrăp, hrăp tĕ mơnŭ dlê abih lĕ anŭn. Tơmơ̆ dơ̆ng tah. Anai ƀu tĕ ƀu mă mơnŭ ƀôn. Tơlơi anŭn mơ̆ gơ̆ mơthưr đĭ kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta brơi ta thâo plih, brơi ta thâo mĭn. Brơi ta thâo tơdlăng răng mă tơdang ta, kơ ƀôn sang ta, kơ ayŏng adơi ta. Ih ƀuh mơ̆ mơi lĕ nao, mơthưr nao. Tơdah wơ̆t ƀơi lŏn ala dăp ngơ dih ăt msĕ mơ̆. Tơdah tơlơi djai brŭ anŭn ƀuh mơ̆ Yuan nao hă. Čoh ƀluh thâo, tơdah nao ngui thâo. Nao mơdŭ e čem, mơdŭ kơphê thâo, dŏ ngui hrăm ih ƀuh mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu hmâo ôh. Ih ƀuh mơ̆ đa lĕ kơ mơi kơ čang puh đuaĭ Yuan. Mơi čang puh yơh Yuan dŏ ƀu mơak ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi ƀu čang ôh. Anai Yuan tŏ Yuan klă yơh đưm đă đă hlâo. Nơnang nao sĭ kăn sin, nơnang nao sĭ hra. Hlơi anai lĕ kơ ñu, nơnang nao mă kan. Ih ƀuh mơ̆ ayŏng adơi đưm hră đưm đă đă hlâo. Tơ hĭ anai anai ngă anai ñu luh kơkuh nao. Ih ƀuh yơh ñu mă, anŏ anŭn anŏ yôm ih ñu mă abih yơh. Laih anŭn hlô mơnong kan arăng ih mă abih yơh. Anŭn anŭn lơmô kơbao ih dŏp mă abih yơh. Ih ƀuh đưm đă đă hlâo, ta dŏ hơdip mơda ƀơi lŏn ala dăp ngơ dih. Aseh ih hmâo. Kâo ƀuh ƀôn Hrŏk anŭn. Mơ̆ng ƀôn Du yơh, ƀôn Hlang yơh, thĕm pơmŏ aseh yơh, ƀôn Nu, ƀôn Tuăt, ƀôn Teng gơ̆. Tui ta nao mŏ aseh, hmâo kơbao. Hĭ anai tui ƀuh kơbao prăt abih. Aseh gơ̆ tơƀuh yơh dơ̆ng ta, djăp ƀôn yơh tơƀuh dơ̆ng, tơmŏ pô tơdrơi čeh aseh dơ̆ng. Djăp ƀă tring yơh kơ ƀuh. Anai mơ̆ng kơ ƀuh, mơ̆ng kơ mơdah, mơ̆ng kơ pơthâo nao, čang kơ ƀôn sang thâo ƀuh, hơdră Yuan ngă. Mơ̆ng kơ, mơ̆ lĕ ƀuh lĕ čang kơ ƀing ayŏng adơi ƀôn sang thâo răng. Mơi thâo mơ̆ lơi keo ôh ayŏng adơi ƀôn sang ta. Brơi kơ ƀing ih dŏ ƀơi lŏn ala dăp ngơ ta anŭn yơh. Ih, mơi đuaĭ hĭ anai lĕ. Mơi đuaĭ hyu kwưh lĕ kâo. Tơdah lĕ ƀing ih mơ̆ ƀuh ƀing ñu hơngă kơ ƀing ih, ih kuai ñu, ih čŏp ñu, ih gưi rai. Lĕ anai ih ƀing ih chấp nhận nŏ nick kâo anŭn, sar anŭn, ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ anŭn kâo chấp nhận nick ƀing ih. Ih gưi rai, lĕ ih gưi rai anŭn ngă. Mơi mă hơdră Yuan ngă. Tơdah ƀing ih ƀu mă, mơi mơ̆ mơ̆, lu mơ̆ hơdră mơi. Mơi brơi ƀơi ƀing met wa khŏm tuan, ƀing gơi kơnong kơnăk ih. Čăp anŏ mơi lĕ anŭn, čang kơ ƀôn sang ta mơ̆ pran hơjua. Pô ta mơnuih pô lŏn ala lĕ, Yuan nao mă mrâo anai lĕ mơ̆ thâo pơhuĭ, mơ̆ thâo pơđuaĭ, mơ̆ thâo pơkơdŭn. Yuan ta mă ngă công an anŭn, ôh mă ao mơtah anŭn, mơ̆ gơ̆ mơthâo đĭ, mơ̆ gơ̆ mơdah đĭ. Mơ̆ gơ̆ čang kơ jăn ƀôn sang ta, jăn kơ ană plơi pla ta. Hơdip khăp nao rai, dlăng nao rai. Đăm nač pô anai, đăm hil pô adih ôh. Yua kơ Yuan klin anai yơh năm čôt čao ayŏng adơi ƀôn sang. Anai Yuan trôn anŭn anai ñu lĕ lĕ. Lĕ ƀing ta ƀing đaŏ anai yơh lĕ čere. Ƀing đaŏ anai yơh lĕ pơtao. Ta ƀing đaŏ anŭn mơ̆ hĭ Yuan lĕ anŭn. Ƀing đaŏ amĭ tŭ mơ̆, đaŏ ơi, đaŏ met tŭ mơ̆. Hil yơh. Mơ̆ anŭn Yuan lĕ kơ pô anai kơ lĕ. Lĕ jang anŭn pơtao ôh, jang adih, jang anai kơ tao. Jang adih pơl kôt ŏng anŭn. Mơ̆ lĕ tơlơi khan đưm đă đă hlâo adih lĕ čŭ mrĕ kơ anŭn tơ kơ pơm čruh ayŏng adơi kơ. Hĭ anai hlơi čŭ mrĕ anŭn. Yuan anai yơh pơm čut čor ayŏng adơi. Yuan anai yơh pơm pơblŏr ayŏng adơi ƀôn sang. Pô ñu lĕ yơh mơi kơ ƀlŏr, lĕ mơi kơ lơi keo, lĕ mơi kơ čere. Hơbĭn mơi kơ tơm nao mă lŏn Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Hơbĭn mơi nao tơm nao prŏng ƀing Yuan ƀơi sang să ƀơi huyện ayŏng adơi ƀôn sang. Tơmơ̆ ôh. Yuan nao prŏng ta kơ đaŏ Ơi Adai, dŏ pơ pơ̆k sang đang hma ta, năng yŭ năng e ta, năng hma mơdê ta. Dŏ pơ ƀôn sang ta mơ̆ tơlơi hơdip mơdê mơ̆ đưm đă đă hlâo adih. Ih mơ̆ čuh drơi mơ̆ drơi ôn, ih thâo pơm phe, thâo tŭk ƀơ̆ng, pơm phe ƀơ̆ng. Thâo lĕ thâo čôt čơnôt. Ih thâo nao gum djru hrơi mơ̆ drơi čơnôt, hơdring. Pơ rai Yuan anai nao, hning ah. Sĭ hĭ, sĭ hĭ anŭn hning ah lĕ. Čang čuh ƀơ̆ng ôh dih lâo. Ih ƀuh yơh thâo yơh lĕ lâo dơ̆ng yơh, mơ̆ tui Yuan lĕ. Hơdrơi mơ̆ anŭn čuh anŭn. Đưm đă đă hlâo ta thâo pơm phe čôt, hơdring, hring đa čôt dar ayŏng adơi. Hĭ anai anŭn sĭ hĭ đa 3 triệu, đa 2 triệu. Mă hĭ prăk hning ah lĕ. Lui yơh ayŏng, lui yơh adơi. Mơgi dơ̆ng hơčâo dơ̆ng yơh. Mơ̆n djai kơnăm dơ̆ng, hơčâo dơ̆ng yơh, ngă hơčâo dơ̆ng. Ƀĕ ƀu brơi kơ ta hĭ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀĕ hơčâo dơ̆ng. Tơ đa tŭ mơ̆ thâo, ƀơdah anŭn thâo đĭ dŏ sang thâo ăt mơsĕ mơ̆. Hơčâo mơ̆ prăk nao brơi, hơčâo thâo mơ̆ prăk, ƀah čang nao kơ ih. Ih ƀuh yơh. Thâo huĭ hĭ. Tơ ta prăk Yuan anai yơh, ta nao rai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ ta Yuan trôn anai yơh, Yuan nao pơkah anăm phe djoi, kah anăm phe phung. Tơnăn yơh ta lui abih met wa, lui abih ayŏng adơi ta. Mơ̆ng đưm đă đă hlâo adih kơ ƀuh đa met wa ayŏng adơi kâo. Hlăk Yuan trôn nao mơ̆ng plung hơtâo adih. Hơsa čô Yuan trôn nao mơnăn, Yuan ngă yơh kơ Jrai anŭn. Hơčâo nao čăm anŭn. Bră mơtam abih nao, nao mơtam. Rui nao mơtam. Anŭn kâo ƀuh. Yua hlăk hlơ̆ kâo nao ƀing kiểm lâm mă mơi anŭn. Kâo nao mơtam eo ƀôn sang, ƀôn sang nao mơtam yơh, rui nao mơtam yơh. Pơwang pŭ mơtam yơh. Pơtơ hĭ anai anai ngă lĕ, ƀuh, ai ñu ñu, kâo ai kâo ai kâo. Kơ ngă pơtao ôn, ai ƀuh yơh. Anŭn ta pơtao ayŏng adơi ƀôn sang. Hơbĭn ta nao čơkăn Yuan mă Yuan lĕ. Hơbĭn Yuan nao jah hma ta mă Yuan jah hma lĕ. Ih ƀuh yơh. Yuan thâo pŭ kơ ta, lĕ thâo kơ pơjing kơ ta. Lĕ thâo năm krai lăn. Ih ƀuh ñu pla gơ̆ng đen ƀu wơ̆n ih. Yua ƀu wơ̆n mơ̆ pla mơ̆ gơ̆ng đen. Ñu pla đen, ñu diêng đen anŭn, ñu mă prăk đô blan, ñu mă thu prăk kơ ta. Ƀuh ñu pla gơ̆ng đen ƀu wơ̆n ih, ñu bồi thường mơ̆ kơ ih. Thâo mơ̆, ñu čŭk anai lăn ƀu wơ̆n ih, ñu bồi thường mơ̆ kơ ih. Thâo mơ̆ bồi thường ih. Ih čŭk anai lăn lăn hma ih, ñu bồi thường, ƀu thâo mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Thâo ƀuh ôh. Ƀuh tơlơi anai mơ̆ kơ ƀuh mơ̆ kơ mơdah. Pơ ñu lĕ hning ah lĕ. Lĕ čŭk anai, ih lăn ta, ih lăn ta, lŏn ta mơ̆. Ñu lĕ čŭk ih lăn anŭn klĕ anŭn, klĕ anŭn, djă rai mơ̆ng Hà Nội dih anŭn. Mă mơtâo ta mơnăn mơ̆, čoh ta mơnăn mơ̆, ea ta mơnăn mơ̆. Ih ƀuh yơh. Lĕ anŭn hning ah, čôt sum ao, pơrup mă ao ñu anŭn yơh, dŏ kŏp tơ lăn anŭn, ngă yua thŏng. Kŏp ƀôn sang ta yơh. Mơ̆ng Jrai ta dih mă, mơ̆ng Yuan ñu dih lui. Ih ƀuh ñu mă Yuan ñu dih. Tơ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Mă Jrai ta soh yơh, phak Jrai ta soh yơh. Ih ƀuh ñu trôn anai, Yuan klin anai. Kơtư̆ juă ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Tơlơi anai kâo ƀuh kâo tui kâo, kâo pơčeng kơ Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ ƀôn sang ta anŭn kâo pơthâo, đa lu lu pô mơkă pơkŏn lĕ. Tăm brơi tăm dih kâo mơ̆ mơ̆ ayŏng adơi đa ñu mơdah đĭ, kuai đĭ ñu lĕ. Hơdip kơ ƀơ̆ng hra Yuan. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo Yuan ka trŭn ƀơ̆ng hra Yuan anŭn. Hơbĭn Yuan trŭn anŭn, hơbĭn Yuan čem. Gah tring kâo dih, gah tring Čreo ăt sĕ mơ̆, ka tơmơ̆ Yuan anŭn. Ñu ngă kâo ƀing mơ̆ng nao ƀôn ƀruai anŭn. Mrâo anai mơ̆ lĕ ngă kâo ƀing mơ̆ng anŭn. Nao ƀôn ƀruai anŭn. Hơtơi lĕ Yuan hơdip yua kơ Yuan lĕ. Lŏn hma ih djuh ta, dlê tlâo hlô mơnơ̆ng ta lu, kăn reng ta lu. Tơ Yuan nao anai ngă. Phă nao ih jrao, phă nao aksit, ngă nao đô răk lĕ čih kơ ƀan trŏn nao đô răk anŭn tuh đàng hoàng lĕ mơ̆ anŏ vệ sinh. Pin trŏn yơh anŏ tuh nao. Ih ƀuh Yuan ngă, rai abih, ană plơi pla ƀôn sang ta. Mơnê ăt msĕ mơ̆ lĕ, đa ƀing mơ̆ ung mơ̆ anak. Dŏ ung mơ̆. Lĕ ƀă ană kơčô, huĭ kơ čem pơđam mơ̆. Yuan čem ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Yuan nao pơrai djuai ana ta anŭn. Yuan nao pơlôč, pơhrŏ djuai ana ta anŭn. Yuan nao brơi lu, nao phă Thái, čañ Thái anŭn. Ngă hĭ abih mơ̆, tui hluai abih Yuan mơ̆. Ƀĕ ƀă čô dua, ƀĕ čem ƀă ană jai đut đut djuai, ƀĕ đut djuai yơh. Abih djuai anŭn mơ̆ dong. Anai yơh, kâo lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ta tơhual abih yơh, mơ̆ abih čruk lan abih leh. Đăm lĕ ƀing đaŏ dong, ƀing đaŏ gơ̆ ñu djai sui leh ayŏng adơi ƀôn sang. Tui yơh mơi gơ̆ đa đuaĭ lŏn čư̆, đa đuaĭ lŏn e, met wa khŏm duôn, đa čar anai čar adih. Lu kơ mơkŏt ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi mơthưr anai čang kơ abih bang ta mơ̆ pran jua sa ai rơmbit, đăm kah ană phe djuai, đăm kah ană phe phung ôh. Anai kơkuh bơni kơ abih bang met wa khŏm duôn adơi mơ̆n ƀôn sang ta, Ơi Adai dŏ rơmbit hiam drơi jan. Tơm tơlơi kâo lĕ ƀu djơ̆ ƀing ayŏng adơi ta ƀing luôn tơyŭ anŭn. Lĕ anŭn ƀing ih, nao mă nik mơi mơ̆ anai lĕ anŭn sar anŭn. Lĕ anŭn lu dơ̆ng mơ̆ đa yơh ayŏng Mơlư, ñu Siu Thuan, đa Mă Sơn, Krông Hing ƀôn kâo. Lu ayŏng adơi kơ mơi mơ̆ anai. Mơ̆ đa ƀing ih kuai, đa lĕ ih čôp, ih gưi rai, mơ̆ lĕ mơi mơdah đĭ. Brơi đĭ kơ ƀing met wa khŏm duôn ta ƀă čar ta lĕ. Đa lu ƀă čar kơ mơkŏn dơ̆ng, lu mơ̆n ană Jrai ƀai ta lĕ gưi, ayŏng adơi ƀôn sang săm. Arăng ƀu pơdah ôh, tơlơi Yuan anai ngă tơlơi ƀơ̆t mơeng, ƀu djơ̆ ơi kơ, ơi kơ kơ, dua mơnăk kơ, tơlơi Yuan ngă. Čôt čao ană Jrai ƀai ta, ană Đêga ta mơ̆ ngă dăng ta, tơlơi anŭn ƀing gơ̆ huĭ.